'di dolyd ddim yn ddolyd i fi heb samon difygu. Ar oll da chi an yn unig o'ch hun, di samon ffres, mesh, llwch lli a chydig o fynaf. Smoked salmon ydy'r treat mwyaf gyd i dros dolyd. Ja. Maen nhw'n costio ffortiwn ti'n mynd i'r supermarket yn talu tenar am few slithers o rybys chemically pumped ar yw tre bach carbod gold. Gas, dwi hynna. Cael salmon dy hun, jyst ylio hwnna, gleth fewn i hwn. Ylio'r fat lines da hwnna. Mae'r salmon yma wedi cael bwyd da, ylio'r lliw ar efo. A trystiwch fi, os da chi'n neud o fel hyn, mae'r texture, blas, y smoked salmon experience da chi'n mynd i enjoyo yn chwalu y rybys yna da chi'n prynu ar shops. Dwi'n cliwrio'r salmon efo llwyth o halan môr a wedi roi o'n y ffridge dros nos, sy'n rhoi llwyth amser fi fildio'r mygwr. Basically, dach sio bildio siap i bedol allan o mes a iwsio poltiau cadw fo off y llawr. Wedyn llenwi fo fo llwch lli derw. Cyn i fydlu, dwi'n rinsio'r halan off y salmon a sgriwio bacha mewn i ddarn o bren fel bod ysgodyn medru hongian. Ond, dach chi'n anan un peth pwysig arall. Llawn beth o Halloween, a da ni'n gwneud prwglam dolyg. Ti'n meddwl wedi ffeindio o'r carbod bocs yma, da. Cael un o'r bocsys, chi? Carbod bocsys? O, sa hwn yna, sa'r un yma, na'i ddil. Ond yw'r llawn, di'r cawn, peth o. Na'i tynna, na'i bagio nhw, chi. Sorry. Yn ymwyr o'r canas. O, i. Smoker sorted, diolch yn iawn. Dwi'n torri twll yn wylod o bocs carbod, tanio'r mygwr, wedyn rhoi'r bocs dros bob dim. Sodas di tanio. Dyna ni rolio dim bach o mwrd rwan. Bocs ar. Nol y salmon. Ie, Roxy. Watch out, paid o'r locker na drosodd. Oli fe'n tawd i'n ei smoked salmon. Cadol o dros nos, rhywbeth drwm ar top fo. So di'r cathod yn siarad o drosodd. I busnesu, tra dwi'n cysgu. Pan fydd y salmon ma'n barod, dwi'n mynd i pimpio fo fyny efo Christopher Special Sauce. Dill, tarragon, capers, zest lemon, chydig o finag y capers, pinsiad o halan a fewn a bob dim i bolan o crem ffres. Cymysgu a gorffan efo juice lemon. No blas bach. Oh, mae yna. Mae yna zing da o'r capers o'r lemon. Mae hwnna'n mynd yn amazing efo'r smoked salmon. Da ni'n weld sef wedi troi allan. Ar ôl mygli am deuddag awr. Ho ho! Yli ar hwnna. Mae'r salmon yn barod. Ti'n mynd gael lliw fel o. A'r smoked salmon ti'n prynu o'r supermarket. So, dwi eisiau trio fo. Dwi eisiau bita fo. Waw, mae lliw hwnna'n unreal. Yli ar hwnna. Gretti fewn i hwnna. Mae'n mor soft. So, mae'r texture'n hollol anol. I'r smoked salmon ydych chi'n cael o'r supermarket, ia. Fydyn ni'n ei wneud.